Como parti di e celebracion di cumpleaños di Su Mahestad Rey Willem Alexander, Aruba a conmemora e tradicion anual di Lintjesregen, un momento significativo caminda ciudadanonan ta wordo honra pa nan contribucion excepcional na sociedad. E ocasion tambe conoci como Ocasion General ta representa un reconocimento oficial pa esnan cu, dor di nan dedicacion y compromiso, a laga un impacto positivo den comunidad. E aña aki un total di diesnuebe ciudadano di Aruba a ricibi un condecoracion real for di e representante di famia real, Su Excelencia Gobernador di Aruba Alfonso Boekhoudt. Entre esnan ora como Ridder in de Orde van Oranje Nassau ta señor Ewald Kurt Biemans y señora Marlene Marlene Tromp. Mientrastanto como Lid in de Orde van Oranje Nassau a honra señor Oscar Edmundo Bolivar, señora Geraldine Therese Buckley, señora Ida Filomena Cruz, señora Shohaira Valerie Cruz, señor Samuel Ewald Dumfries, señora Francisca Petra Figueroa, señora Joseni Violin Justin German, señora Niti Gupta, señora Omar Clemencia van Heineken, señora Teresa Clarice van Heineken, señora Rona Haya Kahan, señora Lilian Gloria Macnek, señora Elfrida Alberlina Pengel, señor Juan Fulgencio Ruiz, señor Ramfis Emil Milton Trump, señora Stella Hing Trump Chang y señor Ireno Antonio Valdez. E ceremonia ta destaca e importancia di reconoce e esfuerso y dedicacion di cada ciudadano cu ta contribui na bienestar y desaroyo di Aruba. Un tradicion cu no solamente ta honra pasado, pero tambe ta inspira futuro generacionnan pa sigui traha pa comunidad. Aldrich Werleman, Telenoticia.